السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم زدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم بك أصبحنا، بك أمسينا، بك نحيا، بك نموت، إليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات، وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. Insya-Allah, samo-samo kito buko Quran, insya-Allah. Di muko iaitu 366, Suratu Al-Furqan, ayat yang ke-68, insya-Allah, di pagi yang sangat mulia ini, kito buko Quran dulu. Kito jadikan mato kito mulo-mulo celek tengok kepado Quran. Celek Quran kito, celek mato tengok Quran, telingo dengar Quran. Deh, dan hati kito pulok mikir gapo semuo, kito mari pikir hal Quran. Kerano tigo-tigo dengar, telingo, mato, hati, Tuhe akan tanyo akhirat esok. Jadi, قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Katakanlah, wahai Rasul, Ia Allah, hok yang menciptakan kamu. Dan Tuhan jadikan untuk kamu itu telinga, pendengaran, mata penglihatan, dan hati pikiran. Tuhan wak otok kepada kita, buleh mikir, buleh buat, buleh deh. Ha, buleh kita hidup, buleh gi situ sini. Semua saat ni tu supaya kamu bersyukur kepada Allah. Di antara bersyukur kepada Allah iaitu kita menggunakan mata kita untuk Quran, dan telinga kita untuk dengar Quran, otak kita untuk Quran. Apabila ditanyakan di akhirat nanti, إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Tiga-tiga ni Tuhan akan tanya belaka. إن السمع, dengar. والبصر, mata. والفؤاد, otak kita, kita duk mikir gapo hati. Hati kita, كل أولئك كان عنه مسؤولا. Semua saat ni tu akan ditanya akhirat esok. Bila Tuhan tanya, ia akan jawab. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Pada hari hok Tuhan koci mulut kita, ada anggota lain akan bertutur kata. Maka apabila anggota lain bertutur kata dan anggota tersebut kita guna dia untuk di jalan Allah, dia akan jawab depan Tuhan. Akan jawab depan Tuhan, insya-Allah. Jadi tanda di atas kita bersyukur pada Allah, di atas takwa kepada Allah semua. Kita selamat di akhirat nanti. Muslimin muslimat, insya-Allah kita tengok ayat 68, besarlah ayat ni. Allah Subhanahu wa Taala firman, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Dan di antara sifat-sifat orang yang beriman kepada Allah, ibadur Rahman. Tuhan ada sebut ibad. Tuhan tak ada, Tuhan sebut sini ibad. Ibad ni artinya hamba Tuhan. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Dan hamba-hamba Tuhan hok berjalan di muka bumi هونا, dalam keadaan متواضعين, dalam keadaan mereka itu tawaduk, rendah diri. Kerana boleh Tuhan sebut hamba Tuhan? Hamba ni, nah, dia asal hamba ni, dia kerja tak ada upah. Wajib di atas sayyid. Kalau hamba ทาส zaman dulu tu, iaitu wi makan sahaja. Dan semua harta dia kerja akan kembali kepada, iaitu kepada as-sayyid, kepada tuan dia lah. Dan bila Tuhan sebut ibadur Rahman, Tuhan nak wi rasa kata kita ni, nah, betul-betul beribadat kepada Allah sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai hamba Tuhan. Hamba ni tak kena tanya, wak apa suruh ni. Kena buat lah ni. Tak ada. Toke suruh gak buat, buat ya. Dia tak ada boleh kerana dia serupa dengan enjin ya. Deh. Tu asal makna hamba. Dan kita ketika Tuhan sebut, nah, kita ni sebagai hamba, وعباد الرحمن, Tuhan nak wi rasa bahawa, hei hamba-hambaku, mung ni hamba. Hamba Allah Subhanahu wa Taala. Bila hamba Tuhan, mung kena buat ya, patuh ya. Hak Tuhan suruh gapo kau buat. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Hendaklah kamu taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. La'allakum turhamun, supayo kamu dirahmat oleh Allah. Kito hambo ni kito buat itu, buat nok wi sapa Tuhe nyanyo. Tuhe nyanyo kito. Sebab tu kito sebagai ore Isle ni, kito keno buat amal wi Tuhe nyanyo. La'allakum turhamun, supayo Tuhe rahmah, Tuhe nyanyo. Pah kito nok wak lah nok wi Tuhe nyanyo. Keno wak sokmo. Istiqamah. Nah, fastaqim kama umirt adalah istiqamah. Dan kito wak sokmo supo denge anok-anok kito. Anok-anok kito ni ado hok sore mano gak tak dok keno suruh po sekaro. Deh, kelik mari kito tengok dio dari pagi lagi, bangunlah, basuh pingge lah, menanok lah. Deh, jemo baju lah, kelik tengoh hari pun napok baju akik belako doh. Deh, tanyo khabar pulok ayoh nok suruh gapo ratik hari ni, nok suruh wak gapo ratik. Allah dah, bilo ayoh sak ni tu gi mano ih ingat weh dio anok sore ni, kerano molek sungguh. Sapa ke hati kito sak ni tu terikat nge dio. Hati kito sak ni tu rahmah, hok lain pun nyanyo jugok kerano anok kito belako. Tapi hok ye bersungguh sak ni tu, dan hok tak dok keno suruh po sekaro sak ni tu, meme kito ado perasae ni. Raso sepati hati nge dio. Deh. Tak dok keno suruh po sekaro. Bangun pagi, yak pagi hari sak ni tu kruk krek, kruk krek dapur. Ambik basuh pingge, basuh gapo semuo. Deh. Ha, tulung gosok baju ke adik gapo. Jadi, duk wak belako. Mesti ado rahmah. Walaupun rahmah Tuhe ni yo ado, buke kato Tuhe kesie belah kepado hambo ni, ado semuo sak ni tu hidup. Kito hidup di atah dunio ni, atah dasar rahmah Allah Subhanahu wa Taala kepado kito belako doh. Wa rahmati wasi'at kulla syai' fasa'aktubuha lilladzina yattaqun. Tuhe sebut iaitu rahmah aku melimpoh kepado semuo. Tapi rahmah sak ni tu yo ado pakat dio. Contohnyo lah, ado sebut bilo kito gi Mekoh ke. Nah, kalu ore Tuhe turun 120 rahmah. Ore hok semaye jemaoh dale Masjid Haram buleh 60. Dah. Ore hok ye tawaf buleh 60 dah. Ore semaye pulok buleh 40. Buleh tengok Kaabah, napok Kaabah buleh 20. Jadi semuo 120 rahmah. Maknonyo rahmah-rahmah Allah Subhanahu wa Taala adonyo pakat-pakat dio. Deh, ado ore Tuhe sie dio banyok. Tuhe sie dio. Deh. Tengoklah amal-amal hok dio buat. Sebab tu Tuhe kesie belah belako, Tuhe nyanyo belako kepado hambo-hambo dio. Tapi dah, kito ni nok wak lah mano nok wi Tuhe sak ni tu rahmah. Tak dok jale lain. Ha, ado sebutnyo, iaitu ado sebut dale Quran ke, dah tente masalah rahmah, nok wi Tuhe rahmah, sak ni Tuhe nyanyo, Tuhe kesie belah pado hambo. Banyok jale, di antaronyo kito patuh kepado Allah dan Rasul. Wa ati'ullah wa ati'ur rasul la'allakum turhamun. Kamu taat kepado Allah dan Rasul. Patuh buat gapo hok Tuhe suruh yo. Mako Tuhe nyanyo kito. Dah. Lepah tu pulok, kito baco Quran contohnyo. Tuhe sebut, wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabilo dibaco Quran, mako hendaklah kamu sak ni tu perhati. Dah. Supayo kamu sak ni tu dirahmah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe rahmah kepado kito. Denge sebab, nah, jadi denge sebab gapo? Sebabnyo iaitu, nah, sebab kito baco Quran. Sebab tu rahmah Allah ni tu ake turun. Deh, Akan turun apabilo kito sakni tu buat bendo-bendo hok Tuhe suruh sakni. Dan supo tu jugo bilo tu sebut tu, Tuhe sebut ibadur Rahman, makno hambo Tuhe yang Rahman. Rahman ni maknonyo hambo Tuhe yang Maha Pemurah dan Maha Pengasih. Jadi Tuhe nok wi raso bendo tu, nok wi ado perasae kito kato, kito buat yo lah. Deh. Ha, buat. Lepah tu pulok Allah Subhanahu Wa Taala janji tu banyok bena lah, Tuhe janji nok wi tu, nok wi ning gapo semuo kepado ore-ore yang patuh pado Allah. Sebab tu di antaro sifat-sifat ibadur Rahman ni Tuhe sebut, iaitu walladzina la yad'una ma'allah, dan ore-ore tidok berdoa bersamo Allah, ilahan akhara, tidok jadikan Tuhe lain. Tidok berdoa bersamo Allah akan Tuhe yang lain, makno tidok syirik dengan Allah. Mulo-mulo sekali keno hati kito bersih. Kito semboh Allah Subhanahu wa Taala sebagaimano Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "An ta'budallah," bahawo kamu semboh Allah, "ka'annaka tarah," seolah-olah kamu napok Tuhe, "fa in lam takun tarah fa innahu yarak." Kalu mu tok napok Tuhe, mako sungguhnyo Tuhe napok mu. Wi ado perasae ikhlas. Tok buleh kito syirik dengan Allah Subhanahu wa Taala. Dan ado sebut lagi bahawo, nah, tok buleh kito syirik dengan Allah. Semuo sakni tu Tuhe suruh kito buat amal, kito berdoa semuo, kito buat amal ibadat dale keadae kito ikhlas lillahi ta'ala. Sebagaimano Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salah wa yu'tuz zakah wa dzalika dinul qayyimah." Hok Tuhe sebut iaitu tidok diperintahkan hambo-hambo Allah Subhanahu wa Taala, nah, illa liya'budullah, melainkan supayo mereko semboh Allah, mukhlishina lahuddin, dale keadae mereko itu ikhlas. Nah, ikhlas mukhlisin, dale keadae mereko itu ikhlas kerano Allah Subhanahu wa Taala. Nah, mukhlishina lahuddin hunafa. Hunafa sakni tu makno jauh. Jauh daripado syirik. Nah, wa yuqimus salah, mereko mendirikan solat dale keadae ikhlas. Wa yu'tuz zakah, memberi zakat, wa dzalika dinul qayyimah. Dan itulah agamo yang lurus. Dan Tuhe, nah, sebab tu semuo amal kito keno ikhlas. Tok leh ado syirik. Ni nok royak atah akidah, dale bab akidah, pegange sakni. Sebab tulah ketiko Nabi bai'ah Al-Ansar, bai'ah paro-paro sahabah dari ore-ore Ansar. Mulo-mulo sekali gapo? Iaitu ikut hadis riwayat Ubadah bin As-Samit radhiyallahu anhu. Dio kato, "Bay'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kami bai'ahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulo-mulo ala alla nusyrika billahi syai'a. Di atas bahawo tidok kami syirik dengan Allah akan sesuatu. Hok mulo-mulonyo, iaitu tok syirik dengan Allah. Tu hok mulo-mulo. Dah, yang keduo pulok, Tuhe sebut, "Ya ayyuhan nabi," wahai Nabi, "idza ja'akal mu'minatu yubayi'naka ala alla yusyrikna billahi syai'a." Supo tu jugo, wahai Nabi, apabilo datang oleh ore beriman, perempue, ore tino, ore berime nok bai'ah pado Allah, bai'ah pado Nabi. Nah, hok mulo-mulo ala alla yusyrikna billahi syai'a, di atas bahawo jangan syirik dengan Allah. Sebab gapo? Sebab ra'sul kufri atau ra'suz zulmi. Nah, kepalo zalim ni. Nah, maknonyo bendo tok paling, bendo tok molek sekali tu syirik. Kerano gapo buleh bendo tok molek sekali tu syirik? Kerano ore ni bilo syirik, dio kufur, takdok syar hok lebih teruk, takdok kejahate hok lebih teruk pado kufur. Kerano bilo kufur, dio menghalalkan semuo bendo yang haram. Dio akan melakukan. Deh, sebab tu kito dok tengok contohnyo. Serupo denge berito dok tubik la ni tu, ผู้กำกับ. Deh, ambik plastik tudung palo ore suruh baya. Deh, kereto ado 30 T dan sebagainyo. Dio takdok keikhlase langsung. Deh, ngaji tu sajo yo. Yo besupoh nge sapo? Yo takdok, sebab yo kufur mulo. Bilo dio buke, dio kufur mulo kok, dio buleh melakuke semuo, depe sajo yo bendo. Sapo nok muraqabah? Sapo nok tengok dale hati dio? Kito tok supo ore Isle. Ore Isle ni soho ke kato ore yang amanoh. Kecek lah lah tu, kerano ore Isle ni takdok khianat. Ado khianat pun yo tok main lah tu. Deh, bilo duk depe ore yo ado malu dan sebagainyo, yo ado ime takut Tuhe. Kito tengok negaro-negaro Isle. Deh, hok ning ni gapo ni? Nah, pah buke sore tu. Hok lain-lain gaji 40 yo sebule ke. ผู้กำกับ ni gaji 40 yo. Ha, pah tu pulok kereto rego juto-juto sajo. Ado kebun gapo semuo, duk main bendo lah tu. Sebab gapo, selepah ado kufur ni tu takdok bendo molek doh. Lepah doh jadi kafir, kufur sat ni tu, yo nok gi jadi keikhlase mano? Ore Isle, nah, Tuhe jago hok mulo-mulonyo tidok buleh syirik denge Allah. Sebab tulah tok kiro apo sajo hok kito amal ibadat kito, kito keno ingat bahawo Tuhe duk tengok kito. Wa in tubdu, nah, Tuhe sebut, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah." Bare hok mung duk tunjuk, bare hok mung duk tunjuk wi ore napok, hok tok napok, semuo sat ni tu, "Wa asirru qaulakum aw ijharu bih." Mung nok tusuk. Nah, mung nok tunjuk wi ore. "Innahu alimun bidzatis sudur." Lah-lah no pun Tuhe tahu mato, bare lah hati nok tusuk tok leh. "Innahu alimun bidzatis sudur. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir." Tuhe tahu semuo, nok tusuk tok leh. Nah. Ha, tu. Sebab tu, bilo nok tusuk tok leh gak, barulah ado perasae takut pado Allah. Sebab tu tok buleh syirik denge Allah Subhanahu wa Taala. Dan syirik ni adalah sudut doso, takdok kecek gapo doh. Dan syirik sat ni tu, Tuhe tok apung doh doso syirik. "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Sesungguhnyo Allah Taala tidok apung bahawo disyirik denge Allah. Tuhe tok apung samo sekali kalu ore tu mati dale keadae syirik denge Allah Subhanahu wa Taala. Nah. Ha. Dan Tuhe buleh apung hok yang lain, "Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a." Tuhe buleh apung belako hok lain, tapi hok tu so Tuhe janji Tuhe tok ake apung doso syirik. Tuhe tok ake apung doso syirik. "Innasy syirka la zulmun azim." Syirik ni doso besa. "Wa man yusyrik billah." Sapo syirik denge Allah, Tuhe sebut, "Faqad dhalla dhalalan ba'ida." Mako sungguhnyo io, nah, telah sesat di satu tepak yang sangat jauh, tok napok bendo molek doh. Bilo syirik tok napok bendo khair, bendo molek. Duk napok bendo syar. Napok bendo tok molek hok mudoh. Kene napok. Nah, Tuhe hias kan. Wi napok atau molek, bare tok molek sat ni. Allah, wal iyadzu billah bilo syirik. Dan Tuhe sebut, "Faqad iftara itsman azima." Ore syirik tu telah melakuke doso besa. Dan ado Tuhe sebut, nah, "Fajtanibur rijsa minal autsan." Maknolah hendaklah kito jauh daripado bendo-bendo yang tok baik, bendo-bendo cema. Nah, daripado berhalo dan sebagainyo. Nah. Jadi, "Fajtanibur rijsa minal autsan. Wajtanibu qaulaz zur." Keno jauh pado kato-kato bohong. "Hunafa'a lillah." Hunafa. Makno dio condong jauh daripado syirik. Hunafa condong pado Allah. "Ghairu musyrikina bih." Tidok syirik denge Allah. "Wa man yusyrik billah." Sapo syirik denge Allah, nah, Wa man yusyrik billah, nah, faka'annama kharra minas sama'. Maka seolah-olah dia tu jatuh pada langit. Fatakhtafuhut tayr. Maka burung mari nyambar ambik. Nah, buat gi jauh, tempat jauh, sesak nak kelik tak leh mata dah. Nah, au tahwi bihir rih, atau dipupuk angin. Nah, au tahwi bihir rih. Nah, wa man yusyrik billah faka'annama kharra minas sama' fatakhtafuhut tayru au tahwi bihir rih fi makanin sahiq, pada tempat yang jauh. Nah, ha, jadi benda-benda ni lah royak kata memang kita tak boleh syirik dengan Allah. Nah, bila kita nak berdoa, doa kepada Allah. Doa Tuhan lah. Wak amal, kita amal ikhlas. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati," atau alaikum. Sesungguhnya barang aku takut sekali di atas hamba-hamba aku sini, asyirkul asgharu, ialah syirik kecil. Qalu, dia tak kufur tapi dia meruntuhkan amal. Nah. Qalu, mereka itu kata, "Wa masyirkul asghar?" Apa syirik kecil? Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Qala, Nabi kata, "Ar-riya." Iaitu riya. Yura'unan nas. Dia buat saat itu, buat amal ibadat nak tunjuk ke orang. Yaqulullah yaumal qiyamah. Tuhan kata pada hari kiamat, "Iza jazan nasa bi a'malihim." Apabila Tuhan balas pahala dah di atas amal-amal mereka itu, hari Tuhan balas akhirat esok, Tuhan kata, "Izhabu." Hei puak-puak hok duk turut, nah, duk tunjuk ko orang duk wak amal semua sani, "Ilal ladzina kuntum tura'un." Gilah jumpa ngan orang hok mung duk tunjuk dulu. Fanzuru. Maka kita tengok, hal tajidu indahum jaza. Kita tengok ada ke dak pahala di tempat mereka itu. Sebab tu kita jangan syirik dengan Allah. Dan kita berdoa, berdoa kepada Allah. Tuhan sebut, "Qul ud'ullah." Hendaklah kamu berdoa kepada Allah. Awid'ur Rahman, atau kamu doa kepada Tuhan Rahman. Ayyamma tad'u, yang mana kamu doa, falahul asmaul husna, maka bagi Allah saat itu nama yang baik. Maka kita pun doa pada Allah, minta Tuhan sungguh-sungguh. Dan minta Tuhan, doa Tuhan. Jangan duk doa, minta orang tu, minta datuk tu, datuk ni, tak ada. Dalam Islam. Bahkan tujuan doa saat ni tu untuk nak wi kita menajat, nak wi kita mesra dengan Allah, nak wi kita menghadap kepada Allah. Wa idza sa'alaka ibadi fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ha, tu. Tuhan nak wi kita saat ni tu ada duk hubung dengan Tuhan sokmo. Supo ngan semaye sebagai, sebab tu ulama sebut bahawa di antara hikmah Tuhan Mi'raj, Tuhan naik ke langit ke Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk terima malam Mi'raj tu akan ibadat semaye. Nabi suruh naik ke langit saat itu. Apa Tuhan suruh naik ke langit saat itu? Naik ke langit tak ada buku ke apa kali. Nak royak kata, semaye ni silah baina al-abdi wa baina Allah. Semaye tu hubung, kontak, perhubungan di antara Allah dengan hamba. Perhubungan hamba dengan Allah. Itu dah asal dalam semaye saat ni. Semaye ni silah billah. Hubung dengan Tuhan. Kita nak hubung dengan Tuhan. Hubung dengan Tuhan setiap hari. Lima kali sehari kita hubung dengan Tuhan. Dah. Dan kita buat amal, ibadat, semua. Semua saat itu, kita berdoa pada Allah. Tuhan nak kita berdoa sungguh-sungguh. Nah, ha, ada sebut ke laisa syai'un, dalam hadis Nabi, akram minad du'a. Tak ada benda hok yang lebih pada doa. Sebab tu, setengah ulama ada sebut bahawa para-para as-salafus salih, para-para as-salafus salih saat ni tu, dia berdoa saat ni. Dia berdoa sampai ke terbalik, orang panggil. Terbalik, akhir sekali bukan nak wi Tuhan nak terima doa tu, tapi terbalik doa tu jadi perhubungan Allah dengan dia. Sehingga Kalaulah Tuhe tak terimo pun tak apo. Kerano gapo? Deh, maknonyo ore yang buleh doa pado Allah Subhanahu Wa Taala ni ialah satu kemuliae Tuhe wi ke dio. Dio buleh rapak nge Tuhe. Makno kato Tuhe mulio ke dio. Dio buleh masuk rapak nge Tuhe. Dio buleh berdoa pado Tuhe. Mako itu adalah satu kemuliae yang besar. Deh, kito buleh doa kepado Allah. Itu di antaro hidayah hok Tuhe sebut. Deh, iaitu, faman syarahallahu sadrahu lil Islam. Mako sapo yang Tuhe buko hati dio untuk Islam, fahuwa ala nurin min rabbih. Mako itu makno kato dio duk di atah cahyo Allah. Tuhe tunjuk deh, cahyo kepado dio. Ha, Tuhe tunjuk cahyo pado dio. Fawailul qasiyati qulubuhum min dzikrillah. Nah, Tuhe kato celakolah bagi hati-hati yang keras daripado ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Tak dok nok ingat langsung Tuhe. Ulaika fi dhalalim mubin. Ore tu ialah ore duk dale kesesate. Dan sebab tu ulamo sakni tu jadi tujue, jadi ibadat daripado doa. Mereko duk doa hok mok Tuhe. Lek male bangun doa Tuhe, kecek nge Tuhe, menajak kepado Tuhe, merayu kepado Tuhe. Neh. Ha, cubo kito bangun. Bangun lek male. Bangun lek male kito berdoa kepado Allah. Deh, soro slow-slow deh. Baco slow-slow, duk lek gelak sikit. Ya Allah. Sebut, apo doso hambo ya Allah. Hambo banyok melakuke doso ya Allah. Bile Tuhe ya Allah, hambo pernoh wak gini ya Allah. Hambo pernoh wak so, duo, tigo. Kito royak Tuhe tak apo. Royak Tuhe. Royak Tuhe tak apo. Tuhe, innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Kito royak Tuhe, segalo-galo kito merayu kepado Allah. Kito menajak kepado Allah. Kito akak tange tinggi-tinggi, ya Allah. Sore kito. Dale keadae ore tak dok piyo tahu. Doh tak dok bini kito pun tak dok tahu. Kito menajak, bangun. Dan mako kito berdoa pado Allah, akak tange. Dan menajak, kecek nge Tuhe. Nok kecek gapo buleh. Tak dok semestinyo denge bahaso Arab, kito tak reti bahaso Arab. Kito reti bahaso Melayu. Mako kito kecek bahaso Melayu nge Allah. Cumo belum pado kito nok kecek nge Tuhe, kito bacolah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Bacolah syarat-syarat untuk nok wi kito terimo doa sakni. Lepah doh tu gak kito akak tange, duk kecek nge Tuhe. Ya Allah, aku pernoh wak gini, aku pernoh wak gini. Lah, ya Allah, apun doso aku, ya Allah. Ya Allah, kalulah aku sakni ditimpoke denge penyakit, tibo-tibo aku mati denge terkejut, ya Allah, mako, nah, apunlah doso kepado aku, ya Allah. Mitok, mitok, mitok Tuhe. Nah, Tuhe suruh kito kembali kepado Dio. Nah, Tuhe suruh, "Wa tubu ilallahi jami'an." Hendaklah taubat oleh semuo puak mung tu. Tuhe kato, kepado Allah jami'an, ayyuhal mu'minun, wahai ore berime. Nah, la'allakum tuflihun, supayo kamu sakni beruntung jayo di dunio dan di akhirat. Ni hok mulo-mulo sifat ore berime ni. Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Dio tidok doa, tidok syirik denge Allah. Sebab tu syarat. Bismillah. Nah. Apo ni? Waktu Tuhe sebut, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Bismillah. Dah. Tengok Tuhe sebut. Tuhe sebut, "Innal ladzina amanu," sungguh ore berime, "wa amilus solihat," dan ore beramal soleh. Nah, "kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Mereko itu akan dapat syurgo Allah. Nah, Firdaus nuzula, jadi tempat kediame mereko. Lepah tu, Khalidina fiha, kekal dale, la yabghuna anha hiwala. Takdok. Maknonyo takdok doh. Deh. Takdok kato satu hari tu ado beraso kato tokse duk situ, takdok. Tu ore tokse pindoh doh bilo masuk dale syurgo Allah. Tok supo di atah dunio ni. Tengok ore Afghanistan pakat nok pindoh gi ke. Nah. Tapi bilo masuk syurgo, takdok. Hok nok pindoh tu takdok. Doh Tuhe sebut, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul innama," katakanlah. "Qul innama ana basyarun mithlukum." Katakanlah, wahai Rasul, sesungguhnya aku ni, nah, basyarun mithlukum, manusia serupa kamu, yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, yang diwahyu kepadaku bahawa tidak ada Tuhan melainkan Tuhan tu satu ya, hok tu la ya, hok kito semuo Tuhan tu la ya. Ha. Faman kana yarju liqa'a rabbih, maka siapa yang berharap jumpa dengan Tuhan, nah, falya'mal amalan saliha, maka sungguhnya hendaklah dia buat amal soleh. Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Dan jangan dia syirik dengan Allah Subhanahu wa Taala. Tu maknanya, walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bil haqq. Dan jangan, dan tidak, dia tak bunuh orang. Tak bunuh orang illa bil haqq, melainkan kerana benar, kerana kebenaran ya. Makna tak zalim kepada orang, tak wak nyanyo kepada orang. Hukum di antara sab'ul mubiqat, orang panggil benda-benda yang, apa ni, hok yang menghancurkan amal-amal dan menyebabkan masuk neraka, wal iyadzubillah. Di antaranya syirik, bunuh orang. Sebab tu ada ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam bai'ah kan. Bay'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alla nusyrika billahi syai'a wa la nasriq wa la nazni wa la naqtul auladana. Dan kami tak bunuh anak-anak kami. Bunuh ni tak leh. Bunuh orang. Itu minal kabair, daripada dosa besar. Bunuh diri seperti tu juga. Bunuh diri pun dosa besar juga. Tuhan sebut, wala taqtulu anfusakum, innallaha kana bikum rahima. Jangan kamu bunuh diri, sesungguhnya Allah kesian belah sangat kepada kamu. Sebab tu, minal kabair, daripada dosa besar saat ni itu ialah bunuh diri. Wala yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqqi wala yaznun. Dan tidak berzina. Allah, lah ni gok deh. Berzina banyak lah ni. Ado mari dah. Duk berzina lamo cekak perut besar 9 bule. 8 bule dah. Allah dah. Mari nok nikoh, nok gapo. Ado perut besar 2 bule, ado perut besar 3 bule. Allah deh. Demo tak tahu ke kato minal kabair. Dosa besar sungguh. Nah, zina ni. Tuhan sebut, "Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Nah, jangan zina. Sesungguh jangan hampir zina. Zina tu perkara hok buruk, hok tak molek. Gi duk di antara orang tino ngan orang jate dalam keadaan tak nikoh saat ni tu minal kabair. Daripada dosa besar Tuhan larang. Banyak orang lah ni tak dak hera sikit habuk. Nah. Jadi, tok laki orang, kadang gi ambik bini orang. Kadang-kadang saat ni tu. Nah. Jadi bini orang, turut tok laki orang. Kadang-kadang saat ni tu, jadi bini orang. Nah. Gi gilo kepada wairung dan sebagainya. Gi duk tidur ngan orang. Wal iyadzubillah. Itu minal kabair. Ni hujan lebat rumah ni deh. Minal kabair. Daripada dosa besar belaka. Sebab itulah kita kena beringat lah. Kena beringat. Dah jangan sama sekali buat mudah-mudah dah dengan apa ni, berzina dan sebagainyo. Nah, Tuhe sebut, "Wala taqrabuz zina", jange hape zina. Jange hape. Sebab tu dale Isle sakni, sebab gapo Tuhe lare zina sakni tu? Kerano zina sakni, iaitu dio tak bertanggungjawab apabilo ore sakni tu berzina, dio tak tanggungjawab. Deh, anok mano, anok mano gapo semuo. Deh, sebab tu bilo nikoh sakni tu, dio ado mitsaq, Tuhe sebut, "Akhadna minkum mitsaqan ghalizha." Ado perjanjie, ado mitsaq. Keno ado wali, keno ado saksi, deh, keno ado bendo-bendo perjanjie sakni tu. Limo rukun nok soh nikoh sakni. Limo rukun. Deh, supayo nok wi kukuh ikate, buke denge mengeceh, buke denge kene, buke denge kene. Tidok. Nah, jadi keno nok kene sajo tak leh. Deh, keno akad nikoh, keno janji, keno gapo. Sebab lepah ado nikoh tu keno saro. Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wa la tattakhidhu ayatillahi huzuwa. Ore hok nikoh tak leh wak main-main denge ayat-ayat Allah, kerano di antaro nikoh kawin ni ayat Tuhe. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Nikoh ni, rumoh ni ayat Tuhe, ayat tando Allah. Sebab tu tak leh wak main-main. Nah, nok zalim tak leh. Nah, wa man yaf'al dzalika faqad zalama nafsah. Sapo hok cera, hok gapo semuo wak main-main nge hukum Tuhe, dio telah zalim, doso, doso. Nah, gi wak tak tu kalu gapo semuo sakni, kerano bendo ni ialah bendo yang sensitif, bendo hok sasasi, bendo yang ละเอียดอ่อน sangat. Deh, kito kene kene muruk terosak tigo kali jak tido tak leh. Nek mau tanggungjawab dah lepah dah tu. Deh. Pah ore tino, Tuhe sebut, "Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah." Ore tino zina, Tuhe sebut az-zaniyah. Kerano gapo? Sebut ore tino, kerano ore tino ni dio menarik. Dio wak wi menarik. Deh, dio jangok, come, mako wak wi ore tengok dio tarik, dio menarik ke arah zina. Sebab tu caro untuk nok jauhke daripado zina ialah kito jange duk peduli kepado ore, jange duk tengok ke ore. Tuhe sebut ke. Nah, hok Tuhe sebut dale Quran, ya, wa qul lil mu'minat, wa qul lil mu'minin, katokelah kepado ore berime, yaghuddu min absarihim. Tunduk mato. Jange duk tengok. Deh. Duk kene hok demo pulok. Hok kito dak ado doh. Deh, bini kito ado doh duk kene apo hok ore. Hok kito dak supo yo hok mano-mano. Deh, supo yo raso hok ni tu supo yo. Deh, ore kato make nasi ke dale pingge, dale makuk, dale apo, supo tu lotu yo. Nah, sebab tu jange duk kene hok demo, jange duk nok hok demo. Nah, pah tok seh wi nok hok demo sakni tu, yaghuddu min absarihim, keno tunduk, jange duk wak nok tengok, nok gapo. Wa yahfazu furujahum, keno jagolah kehormate. Jange duk ngeceh, jange duk kecek, kelolo. Ore jate tak leh duk kecek. Japung tak leh nah. Bak kato nyapung yo bedoh. Deh, kecek depe ore tino. Kecek nyapung, kecek lamo-lamo ore tino tu yo beraso gulai. Deh, ore wak วิจัย bahawo pege tange ore tino ni beraso gulai. Sebab tu lek Isle tu hare, Nabi kito tak pege ke tange ore tino. Deh. Pege pak. Nah, pege sakni tu, yo ado beraso gulai. Dan apabilo seore sakni tu pecohke, dio pecohke, maknonyo dio kelolo, kelolo kecek, sedak. Nah, ado setengoh sakni wak nyapung hajat tido dan sebagainyo, mako pado itu punoh hati doh. Punoh hati ore tino itu, buat wi nafsu dio jadi gulai doh, beruboh. Ado beruboh. Sebab tu, nah, hok Tuhe sebut sakni tu, yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Dzalika azka lahum. Innallaha khabirun bima yasna'un. Tuhe tahu bare hok mung duk buat. Dan Tuhe kato, wa qul lil mu'minat. Katokelah kepado ore perempue berime pulok. Sakni ore jate. Tuhe sebut ore jate dulu, kerano ore jate cok tengok ore tino. Ore tino yo tak tengok mano. Tapi Yo sakni menarik. Wak wi ore lain raso nok tengok. Sebab tu Tuhe kato, yo sendiri pun tok leh tengok. Sebab ore tino tengok jate ni bahayo. Ore jate tengok ore tino, doso jugo, tapi biaso. Maksudnyo ore jate tu nok tengok ore tino. Tapi ore tino tengok ore jate ni makno bertindok balah. Maknonyo yo kene, yo suko. Dan yo tengok kelik pado ore jate sakni tu. Doh. Ha, bilo kecek derah ni ko doh hinggo-hinggo doh ni. Ha, bilo yo tengok, ore tino tengok kelik pado ore jate, ore jate peraso lain doh. Peraso lagu lain, lepah tu yo keno tino. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo kepado Abul Fadl, iaitu kepado Abdullah bin Abbas, Nabi kato, "La tatba' an-nazrah an-nazrah." Jange tengok, jange tengok turuk-turuk. Tengok turuk sakni bilo ore tino tengok pulo. Jadi yo peraso lagu lain. Neh, peraso lain. Pah kalu kecek, kecek ni berat nah. Bilo kecek sakni tu, kecek bendo tubik hok nyapung dan sebagainyo, supayo demo tepak demo duk kijo. Kade-kade duk kijo sekali lamo ke. Mako kelolo pelek-pelek, wak kelolo deh. Keno gini jangok. Bendo-bendo gini tok leh lako tu. Tok leh lako. Keno gini come, kok mano gini. Yo jadi lagu lain tu sungguh pun kato duk beso doh pun duk tepak tu lah kijo. Tapi bendo-bendo tu ore tino tok leh bendo tu. Sebab tulah Tuhe kato, "Ya nisa an-nabi, lastunna ka ahadin minan nisa." Isteri-isteri Nabi, kamu buke supo denge ore tino ramai. Nah. Lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaitunna fala takhda'na bil qaul. Kalu mu takut Tuhe, jange buak soro sakni, kecek nge ore sakni. Kecek soro, jadi soro lembuk, soro gapo semuo. Dan kecek denge kelolo hok yang tok molek gapo semuo sakni tu. Fayatma'alladzi fi qalbihi maradun wa qulna qaulan ma'rufa. Mako tomok ore hok ado hati tok molek ni, yo beraso kene, beraso nok, beraso gapo sakni tu. Sebab tu kito jadi ore tino ni, tok leh. Tok leh. Nah, yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Jange tunjuk hiase kito pado ore. Nah, tok leh. Sebab tu ketiko Tuhe suruh, Tuhe kato, "Ya ayyuhan nabi," wahai Nabi, "qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alaihinna min jalabibihin, dzalika adna an yu'rafna fala yu'dzain. Wa kana Allahu ghafurar rahima." Tengok Tuhe sebut. Tuhe kato, "Wahai Nabi, katakanlah kepada isteri engkau, katakanlah kepada anak-anak engkau, kata kepada isteri ore berime. Nah, yudnina 'alaihinna min jalabibihin." Hendaklah mereka itu labuh pakaie semuo. Labuh pakaie, jange napok rupo. Napok rupo. Doh tengok paka terik neting. Terik. Doh paka terik habih. Paka seluar terik. Seluar tok leh. Paka seluar ni wak rupo ruprang, wak napok sepok ore jate dan sebagainyo. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "La'anallahu al-mutashabbihin." Nah, atau mutasyabbihat. Ore wak supo ore tino. Minan nisa al-mutasyabbihin, ore tino wak supo ore jate, minan nisa bir rijal. Dio wak supo nge ore jate. Paka seluar style ore jate, mako itu tok buleh. Kerano ore tino yo ado unusah dio, ado ความเป็นผู้หญิง. Ore tino yo, tino sakni yo paka biaso, labuh paka gapo semuo Tuhe royak. Yaghdudna min absarihin, apo ni, yudnina 'alaihinna min jalabibihinna. Dzalika adna an yu'rafna fala yu'dzain. Itu tu Tuhe kato, bendo hok paling sesuai sekali nok tunjuk kato berjuruh. Sebab ore tino ni penting, Tuhe tok juruh tok apo, tapi keno tunjuk juruh. Sebab gapo keno tunjuk juruh? Iaitu bilo kito paka kain kelubung, bilo kito paka labuh, paka gapo semuo, ore tok kecek doh kito. Ore tahu kato kito sakni tu juruh. Ore tahu kato kito tu molek. Yo ore jate, hok nok ngeceh ore tino ni, yo ngeceh ore tino hok tunjuk tok molek. Paka seluar, Paka seksi, napok kato hati sakni tu ado mail, ado condong kepado bendo tok molek, mako pado ketiko tu makno tu yo buko peluwe. Yo buko peluwe wi kepado dio. Bilo buko peluwe, mako hok tu yo nok tu. Tapi kalu paka kelubung, paka gapo semuo sakni tu, yo takke ngeceh lah. Kalu tudung muko, sapo nok ngeceh tudung muko? Kalu tu buko muko sajo. Tapi tuwe tok tengok, ore tok ado, betul lah jugo. Napok juruh kelubung besa. Yo, ore tok tu mano doh. Ore tok kelolo, tok gapo doh. Ha, tu Tuhe sebut. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Tengok. Dan buke makno kato ore hok kelubung sakni juruh dok, Tuhe takdok royak. Tuhe royak فلا يؤذين. Tunjuk juruh. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. يعرف ni wak wi ore kena kato juruh. Deh. Yo tok juruh ikut yo, tapi bilo yo paka molek tu ore tok pado lah. Ore tok ngeceh, tok gapo. Kalu ore nok dio, nok wak ibu rumoh sungguh. Bilo nok wak ibu rumoh sungguh, mako pado ketiko tu, ore masuk itok lah. Ore tok main karuk. Adopun ore tunjuk karuk, mako ore nok karuk denge dio. Ha, deh. فلا يؤذين, mako dio tok ake dinyakiti. Ore tok wak karuk dio, tok menghinoke dio, takdok turun. Tengok, ore wak วิจัย di Amerika. Nah, sore perempue, yo gi jale dale banda New York. Nah, ore hok paka seksi bena, ketak cik. Mak Saleh paranyo tok kiro kade-kade sakni tu. Paka seluwa ketak sapa ke gari. Deh, rapak cik gari parik. Deh, seoloh telah tu. Deh. Sapa ke gari kade-kade bekah tali. Deh, kemalue. Tu ore-ore. Kade-kade paka sikak sakni tu, naik mutu tu gari deh luar dale. والعياذ بالله. Deh. Bendo-bendo gini ni, pasti yo paka seksi, paka seksi yo jale. Bilo jale sakni tu, berapo puluh ore แซว dio. Deh, ore perli, Malaysia ore perli. Maknonyo, ore-ore jate sakni tu. فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Ore hok ado hati tok molek sakni tu. Pakak tegur, pakak gapo, pakak kecek, bendo-bendo gini. Deh, pakak ngeceh, pakak gapo lah. Pado ngeceh ni weruh hok jahak-jahak, yo ajok tido, ajok mace-mace, pelek-pelek, taharrusy ore panggil bendo-bendo lah tu. Pah tu ado sore lagi paka kelubung molek. Takdok ore tegur sore habuk, selamaknyo ore ni. Tu ore wak วิจัย siap doh. Nok royak kato, buleh jago. Jago ore tino sakni. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وكان الله غفورا رحيما. Tuhe Maha Pengapung, Maha Pengasih. Nah, muko itu haruslah buko sakni tu, tapi wek make up atau nok แต่งหน้า wi jadi telajok melampau tok leh. Di atah mazhab hok yang mengatoke buleh buko muko, tok buleh kito nok wi janguk telajok melampau. Doh kade-kade sakni kito conteng sapa ke napok. Allahu Akbar. Janguk sungguh lah kade-kade. Tuwe dok janguk pun yo wak janguk buleh ore แต่งหน้า ni. Itu haram. Kerano itu menimbulke fitnah. Nah, ado pun bubuh nipih, yo, ore wi cuci muko itu, ado ulamo mengatoke harus. Ha. Tu maknonyo, ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Sapo buat demikie itu يلق أثاما, dio ake keno sekso azab di akhirat esok denge sebab dio wak doso tu. Ore wak doso tigo, syirik denge Allah, ore hok bunuh ore, dan ore hok berzino. Ha, itu من الكبائر, doso besa. Ha, tu. Ha, itulah sajo. Kito ake sambung lagi ayat 69, 60, 70. Takdok doh. Nok jawab soale banyok lagi. صدق الله العظيم. السلام عليكم. أسألك، اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين. Yo, berdoalah pagi-pagi. Selamat pagi, alhamdulillah. เช้าได้ฟัง ceramah Mak Boy, alhamdulillah, insya-Allah. Assalamualaikum, adakah betul orang kata Yakjuj Makjuj itu daripada anak Nabi Nuh yang jimuk dengan jabal, jadi taruh buat rupa. Jadi Yakjuj Makjuj ni tak ado. Kito hanyo wajib kito keno berime bahawa, nah, dio sakni tu Tuhe tak dok royak. Bilo Tuhe tak dok royak kato daripado ore tu ore ni gak, mako kito wajib berime bendo-bendo ghaib ni apo hok Tuhe sebut iyolah. Deh, kito tak dok mari duk cari kato, nah, anok sapo ore tu ore ni, tak dok. Kerano gapo? Kerano Tuhe sebut nyo tu yo, hatta idza futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. Hinggo apabilo dibukoke tembok, deh, tembok hok duk sekat Yakjuj Makjuj. Deh, mako Yakjuj Makjuj tu tubik. Tuhe royak kato Yakjuj Makjuj ni duduk. Qalu ya Dzal Qarnain inna Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ard, fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Deh, wallahu a'lam lah. Deh. Ha, tu makhluk ni duk dale tanoh. Mako kito berime apo hok yang Nabi royak sahajo. Deh, mako kito tak carilah kato anok sapo, turune mano, tak dok. Nyok tu ialah kito. Deh, kito buleh jawab. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Abah. Apa hukum hijrah penduduk Afghan sekarang ini? Hukum ada ulama sebut iaitu hijrah kepada Darul Kufur ni tak boleh sebenarnya. Kita hijrah gi pada negeri kufur ni tak boleh. Deh. Ha, kerana gapo? Apa ni, tak boleh kita hijrah pada Darul Kufur. Negeri kufur ni. Hukum dia. Ha. Dan hari ni ya, orang Afghan saat ni tu dia takut. Dia tak kira gapo dak dah. Neh, dia takut Taliban kerana dia duk kerja dengan Amerika. Dia jom mati. Kerana duk kerja Amerika dulu jadi tali barut. Jadi sailak, jadi gotu, jadi goni kan. Dia takut sebenarnya puak-puak Taliban telah mengeluar surat jamin ni bahawa mereka apung semua dah, tak ada kira kali. Ha, tu deh. Wallahu a'lam. Hok ni ไลฟ์สด บาบอภาพติดขัดเป็นช่วงๆ Tak dok, hok sayo tak apo. Tak dok lekak sikit habuk. Deh. Ha, tak dok ขัด, tak dok lekak, boleh jadi hok PC sendiri kot. Nah. Ha, cubo beli net hok ไม่อั้น sat ni, 10 gig deh. Ha, RAM namo sat ni tu dok. Ha, hok tak dok ไม่อั้น sat ni tu, hok sayo pakai hok tu, tak dok lekak, tak dok asal lekak. Assalamualaikum Abah. Bolehkah kita cabut ube di janggut atau misai? Cabut ube dan sebagainya itu makruh sahaja. Makruh. Kerana gapo? Kerana taruh janggut tu sendiri tu pun sunat ya, bukan wajib dak kali taruh janggut. Sunat turut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Tuhan sebut dalam Quran kata, katakanlah wahai Nabi, jika kamu betul-betul kasih kepada Allah, maka turutlah Nabi. Kita turut Nabi tu ialah sunnah Nabi. Nah, apa saya taruh ube sajalah. Nah, maka awaklah anu kita taruh sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu saja. Nah. Dan akhirat esok, dan ube ni akan jadi cahaya sinar. Nah. Assalamualaikum Abah. เห็นบาบอแข็งแรงขึ้นเยอะเลย ขอให้หายไวๆ Insya-Allah. Dah memang alhamdulillah lah, gagah sikit dah lah. Dah. Ha. บาบอจะถามว่า เมื่อคนเสียชีวิต เขามีเมียหลายคน แต่ ไม่แบ่งมรดกหุกุมอย่างไร Nah, ore mati tingga isteri. Bilo tingga isteri banyok ore keno tengok dio ado anok ke dok. Bilo ado anok, mako isteri tok kiro anok jate, anok tino. Kalu ado pak ore tu, pak ore tu buleh hanyo sumun. เศษ 1 ส่วน 8 atau 1/8 sahajo. Buleh seperlapan sahajo, 1/8 sahajo. Bini. Duit ado 800,000 contohnyo lah. Kalulah mati tok laki, 100,000 tu kepado bini semuo po ore tu pun. Deh, ado po ore pun nyo tu. Nah, keno tengoklah ado anok, ado sapo tu. Tok bagi pesako ni buleh dok? Tok leh, kerano wajib keno bagi pesako. Harto jadi pesako. Tapi kalu tokse bagi, keno mari damai supo nga tokpek Cino. Cino yo tok bagi. Yo takut jadi haluh. บริษัท yo bilo bagi tak ni yo jadi haluh, jadi kecik. Ore Cino yo tok akan bagi, yo wi anok jate hok besa sekali. Pah tu hok lain tu pakat tupeh hok tu. Jadi harto dio tu masih tetap kayo, dan masih besa. Nah, yo nok situ yo. Ha, sebab tu kalu nok wak lah tu kito ado keda besa misal. Mako kito tokse bagi, nok ati bagi labo sahajo, mako keno pakat ตกลง buat สัญญา gapo semuo. Nok duk lah tu mako bagi pesako, iaitu bagi turut make hok buleh lah. Misal kalu buleh sejuto misal setahun, mako bagi turut pesako tu lah. للذكر مثل حظ الأنثيين. Bagi labo hok tu yo lah, bare tok jua, bare tok bagi. Tu yo ko besa. Tu biaso tokpek wak lah tu. Neh. Wajib keno bagi pesako. Tok bagi pesako tok leh lah. Deh. Ado kau hok ผู้กำกับ hok curi tu, hok bunuh ore tu deh, hok apo ni, ยิ้มแลนด์ royak ni, yo meme. Kereto ni ratuh juto, kijo gapo? Deh, setahun 40,000 ni, 10 bule 400,000 yo. Deh. Duk dale 500,000 yo setahun. Mano buleh juto-juto, ratuh juto ambik mano? Itulah. Wallahu a'lam. ชีวิตมีอะไรบ้าง babo? มีกี่ประเภทชีวิต Syirik ni ado, pertamo panggil syirik hok zohe. Syirik zohe ni supo ngan syirik semboh berhalo, semboh apo semuo ni lah. Ado syirik khafi. Nah. Syirik khafi ni terlitah di hati. Tok napok. Deh. Tuwe syirik doh tapi duk dale hati sajo. Ha, takdok napok dok. Deh, takdok semboh, takdok gapo. Tapi iktikad pege kato Tuhe ado duo dan sebagainyo, duk dale hati yo. Deh. Dan syirik khafi ni pulo, nah, terbagi kepado limo syirik khafi sakni tu. Pertamonyo, syirik khafi, nah, pertamonyo bersupoh denge yang lain pado Allah, supoh denge yang lain pado Tuhe. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "من كان حالفا," sapo bersupoh, "فليحلف بالله أو ليصمت." Kalu dio supoh, nok dio supoh denge Allah atau dio senyap. Jange supoh nge ore lain. Ado sebut dale hadis, "من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك." Ore hok supoh denge lain pado Allah, mako ore tu syirik dan kufur. Deh. Ha, sebab tu, syirik hok tu, tu syirik khafi. Di antaronyo iaitu supoh. Ore putih banyok ke. Nah, "I swear by sky," aku supoh denge langit. Nah, mako lagu supoh-supoh banyok dale lagu ke. Ore-ore buke Isle tu keno beringat syirik. Habih kat tu. Yang keduonyo iaitu kito sembelih. Sembelih kepado yang lain pado Allah. Nah, kito sembelih kambing ni untuk datuk tu. Datuk ni kerano datuk tu kito sembelih. Dan binate tok leh make. Tu ore panggil syirik pulo tu. "ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه." Jange make bare tidok disebutkan Allah di atasnyo. "وإنه لفسق," mako itu fasik. "وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم." Sebab tu hok tu pun ado Tuhe, حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. Sembelih kerano yang lain pado Allah, tu panggil syirik jugo. Nah, bernazar kepado yang lain pado Allah Subhanahu wa Taala. Kerano Tuhe Nabi sebut ke, من نذر أن يطيع الله, sapo nazar nok taat Allah, فليطعه, mako nok taat pado Allah. ومن نذر أن يعصيه فلا يعصه. Sapo nazar nok derhako Tuhe, mako jange derhako Tuhe. Maknonyo nazar itu, nazar kepado yang lain pado Allah tak leh. Dan yang keempatnyo mitok kepado yang lain pado Allah. Ore panggil istighatsah بغير الله. Mitok pado kubur, mitok kepado datuk tu datuk ning, semuo sak ni tu syirik kepado Allah. Yang kelimonyo sihir. Sihir supo tu jugo. Sihir pun supo tu jugo. Kerano gapo? Kerano kade-kade ni ore sihir ni hidup percayo kepado syaitan tu dan sebagainyo. Ore panggil syirik jugo tu sihir. Sebab tu tak leh dok wak kenak ore. Semuo sak ni tu panggil sihir. Bilo sihir gak, mako itu syirik dengan Allah Subhanahu wa Taala. Bilo syirik, Tuhe tak apun doso. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Doh, Tuhe tak apun doso. ป้าปอจะฉีดวัคซีนเข็ม 2 เมื่อไหร่ครับ Nok pocok vaksin kali keduo ni bilo? Sayo ni 1 ตุลา, tapi sayo nok pocok gak lain, nok cari gak lain doh lah. Sebab Astra ni sayo tak sekung lah deh. Sayo dulu duk sihat-sihat. Doh tak dok penyakit po sekare. Bilo sayo gi pocok sak ni, jadi timbul penyakit tu penyakit ni. Jadi tak dok pasal kito napok. Dan sebab tu banyok ore, buke sayo sajo. Deh, hok terjadi penyakit sak ni sebab dio masuk dale daroh. Deh, mako menyebabke timbul penyakit-penyakit ni. Sebab tu lah ni duk keno duk berubat penyakit gak lain pulo. Sebab tu nok pocok deh kerano bahayo. Lah ni tu kito nok pocok gak lain lah, tengok hok tidok bahayo lah. Nok wi habih rit hok ni dulu lah. Astra ni deh. Ha, gak lain lagi. Tengok, kito keno tengok. Deh sikit lagi ni tahun depe ni belana-lana doh. Tak ado masalah gapo, cumo gak kito nok keno beringat takut. Ha, masalah ni tu mudoh doh lah ni ke. Ha, tak lamo tu sapa ko อนามัย ko gapo banyok tak ado apo. Buleh sebule duo lagi gak penuh. Assalamualaikum, pagi buleh dengar tazkirah pagi ini, huje pun turun, alhamdulillah. ถ้าเราเชือดหัวนั้นขาหลังโดนฟันเกือบขาด แล้วเราก็จะกินส่วนไหนได้ไหม Kito sembelih lemong, kaki putuh, tindih kereto dan sebagainyo, tak apo. Selagi yo hidup mazbuhah. Apo yo hidup hayat mustaqirrah. Selagi yo hidup molek tu kito sembelih tak apo, kaki yo putuh pun buleh make belako. Doh bilo kito sak ni tu sembelih gak buleh make belako lah. Ha. ถ้าเราจะกอฎอละหมาดหลังละหมาดซุบฮีได้ไหมคะ Kito nok qada selepah semaye subuh buleh dok? Buleh. Doh, tapi moleknyo kito qada sebelum semaye subuh. Doh, qada tak apo. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "من نام عن صلاة أو نسيها." Sapo hok tidur tak de semaye, tak jago, أو نسيها, atau dio lupo, فليقضها إذا ذكرها, maka hendaklah dio saat itu, nah, qada apabilo dio ingat, ليس عليه كفارة إلا ذلك. Tidak ado melainkan itu sahajo, tak ado kafarah gapo lah. Assalamualaikum ป้าปอ การทำธุรกรรมการเงินแบบบิตคอยน์ สามารถกระทำได้ไหม Bitcoin ni setakat ni tidak ado ulamo seorang pun yang mengharuskan. Kerano Bitcoin ini ni, tak kiro di Turki lah, di Perancis ni, gi sere tempat ore duk ผลิต Bitcoin. Deh, kerano ado unsur tipu. Deh, dio bendo ni keno ingat rahat. Dan untuk, lepah tu pulok rego ผันผวน, dio turun naik banyok doh. Deh. Jadi, tidak menentukan. Doh hari ni tu kerajae-kerajae tu pakat katuk tempat ore duk ผลิต buat. Nah, Bitcoin saat ni keno pakat api banyok. Blockchain menamo saat ni tu. Kito pun tak reti nok oyak. Tapi yang pentingnyo hari ni ulamo menghukumkan haram lagi. Tak buleh lagi kerano bendo tu gharar. ado tipu. Dan sayo dengar นักธุรกิจ ระดับโลก hok yo tulih kolam. Kito dok baco lek surat khabar Arab ni, bahawo dio kato bendo ni akan hancur habih jugo akhir sekali. Deh, kerano yo takdok kerajae รับรอง, takdok gapo, sebab tu ore Isle, kerajae takdok รับรอง, takdok gapo. Dan dio takdok jadi عملة متداولة, takdok jadi duit hok kito duk bayar gi mari, takdok lagi. Deh, ore takdok รับรอง lagi lah ni. Deh, ado hok buleh duk ภายใน dio. Jadi supo lukso gitu. Deh, duk buko tu ore duk beli taruh gapo semuo tu. Nah, ซิกะฮ์. ซิกะฮ์ sakni tu ความเชื่อถือภายใน ore duk main bendo tu sahajo. Belum lagi nok tukar. Deh, dolar kito nok tukar duit dolar pun tukar ภายใน ore duk main tu sahajo. Buke buleh mari nok gi tukar negeri tu negeri ni, tak leh lagi. Deh, sebab tu takdok รับรอง lagi. Cino baru ni wak tubik. Neh, duit dio, duit elektronik. Neh, tu pun senyak lah ni, takdok bunyi apo tu lah. Neh, kato rabuk bung naik apo tak gi, yo ore panggil. Bendo ni lah ni tu banyok kerajae-kerajae sere doh. Neh, lepah tu pulok ผันผวน teruk pado dulu lagi, turun banyok. Ha, sebab tu, dan walaupun ore duk buat sakni tu lebih kepado, tapi ado ore duk วิเคราะห์ kato bendo ni keno CIA Amerika jugo main. Dan buleh jadi supo kato nok รวบรวม duit ore kan, nok mari duk setepak. Duk lari bercakap doh. Di Turki tu 2,000 ล้าน, tubik surat khabar. 400,000 คน, 400,000 สมาชิก Bitcoin hok duk dale Turki, lari tu, wak lari 2,000 juto dolar. Lepah tu di Perancis, ribu-ribu juto dolar, buke negeri kito sajo. Sebab tu, hok duk dale negeri kito ni buleh jadi, doh apo kali pakat puok yo lari. Lari duit buleh dio belako, buke kito beli duit สด, duit share, duit gapo. Yo buleh duit ni. Yo wi kito nyo duit tu. Duit tu kito nanti jua, yo, jua semula pulok jadi setengoh หุ้น tu. Lepah tu pulok, nah, lah yo wak lari, yo katuk รหัส, katuk บัญชี apo doh. Sebab tu lah bendo gini ni, deh. Ha, kito tok soh main lah. Dah. Ha. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, selamat pagi babo, sembahyang duha jam pukul berapo? Dan minta babo baco doonyo, terima kasih. Deh. Semaye duha ni iaitu lah ni buleh semaye doh. Kerano dio habih pukul 6, tapi duha ni yo molek tekoh hari terik. Contohnyo kalu ore tani ni pukul 8, Malaysia 9, 9, 10, 11. Ore sini kok pukul 8, 9, 10 tu molek. Dan berkekale waktu dionyo sehinggo sapa gelincir matahari. Deh. Dan doa duha ni muko 134. Sapo yang ado surat doa Auradus Salawat wa Ad'iyatul Munasabat, mako buleh tengok surat, deh, surat muko 134 ni ado doa duha. Sudoh semaye duo rakaat baco اللهم إن الضحى ضحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك. اللهم إن كان رزقي في السماء, kalu rezeki ku duk di langit, فأنزله, maka turunkanlah, وإن كان في الأرض فأخرجه, kalu duk di bumi maka keluarkanlah. وإن كان معسرا فيسره, kalu susoh payoh nak buleh, maka mudahkan. وإن كان حراما, kalu haram, فطهره, maka cuci bersihkanlah. وإن كان بعيدا فقربه, kalu dio duk jauh maka dekatkan. بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقدرتك وقوتك آتني, berilah padaku ya Allah, ما آتيت عبادك الصالحين, apo yang kau wi kepado ore soleh. Nah. Doh banyok demo duk tanyo tente masalah. Ha, ni surat sayo, Sifat Khulasah, Sifat 20. Doh banyok demo duk tanyo, mako sayo pun nok royak. Deh. Ini di antaro buku sayo. Deh. Dio Sifat 20 ni. Bahaso tu mudoh yo, bahaso Melayu Rumi lah ni yo. Bahaso Jawi lah ni yo. Takdok payoh gapo lah. Doh kito nok baco, nok gapo semuo bahaso Jawi mudoh. Deh, dan mudoh pehe. Iaitu ado 120 muko. Lepah tu pulok ado sebut tente masalah hukum belajar Sifat 20 dan kaedah caro kito nok pikir tente masalah dalil di atah kewujude Allah. Duo kaedah besar, إن كنت ناقلا فالصحة، إن كنت مدعيا، إن كنت مدعيا فالدليل. Lepah tu pulok nyatokan dalil-dalil kato ado Tuhe, burhan, butlan, rujhan contohnyo. Butlan at-tasalsul, banyoklah dalil-dalil kito wak hari tu pado menyatokan sifat-sifat Allah. Wujud, kidam semuolah. Dan secaro ringkahlah. Nah, lepah tu pulok, Sifat 20, khulasah sifat 20 lah. Dah banyak. Surat ni ada 5,000 dah saya buat semenjak daripada tahun 2000 berapa saya tak ingat, lama dah saya cetak. Lah ni ya awak sibuk tak ada nak buat buku, tapi duk buat juga. Baru ni saya hok terakhir saya buat Siapakah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ni hok untuk majlis agama Islam lah. Untuk kita nak turun ngajar tok ime, tok ime ke kampung, tapi kerana Covid dah terlewat dah lah. Ha, tu sapa-sapa nak tu boleh inbox mari lah. Tak kira Auradus Salawat wa Ad'iyatul Munasabat. มีถังรองน้ำก๊อก แล้วเราเอาน้ำละหมาดจากก๊อกนั้นโดยน้ำละหมาดลงไปในถังน้ำนั้น ในถัง เป็นน้ำมุสตะมัลไหมครับ แล้วน้ำมุสตะมัลจะเอาไปใช้อะไรได้ไหม Ya. Kita ada kok atau ada orang panggil paip. Deh, ada air tubik peli, peli, kita panggil peli, maka kita pun ambik air semaye situ, ada tah bawah, air turun dalam timba kita saat ni, atau tah atau timba, beledi, maka bila turun dalam tu, maka air hok turun dalam tu tu panggil air mustakmal. Air mustakmal boleh ke apa? Boleh menyucikan, boleh. Kita nak buat basuh, basuh berak, basuh gapo boleh lah. Basuh tu basuh ni boleh. Tapi kena air hok akhir saat ni kena mutlak, kena air mutlak. Itu sahaja. Sebab dalam mazhab Syafi'i ni nak cuci benda kena air mutlak. Tapi kalau dalam mazhab Hanafi, dah boleh kita guna air hok, air mustakmal hok tahir. Nah, hok cuci. Dan dia tak ada mutlak. Nah, tapi dia mutahhir. Nah, dia boleh menyucikan. Bolehlah. Tapi gak, nah, air bawah tu panggil mustakmal. Bolehlah wak pakai basuh tu ni. Tapi hok สุดท้าย ni bila kita wak basuh ke apa, kita kena pakai dengan air mutlak juga. Nah, itu pun kalulah tempat kita pergi basuh tu cemar. Kalau tempat tak cemar, ya tak apa. Nah, ha, tu. Itulah sahaja basuh seming, basuh ke apa. Wallahu a'lam. Basuh pinggan boleh. Basuh pinggan semua. Nah, tapi kalau pinggan tu cemar, makna kita kena basuh dengan air mutlak pula, kerana dia tak cuci tanpa air mutlak dalam mazhab Syafi'i. Wallahu a'lam. Doa adalah penawar hati hidup. Amin ya. บาปของเราเยอะมากๆ ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้อภัยตกนรกแน่นอน Kita dosa banyak, kalau kita Tuhan tak apung, masuk neraka, Tuhan apung. Tuhan sebut, "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Tuhan boleh apung semua dosa orang di atas dunia ni semua. Boleh apung. Dan Tuhan sebut, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi." Tuhan tak apung dosa syirik ya. "Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Dan Tuhan apung dosa hok lain. Dan kita taubah ila Allah. Dosa banyak mana Tuhan apung dosa. Tuhan apung dosa. Kita syarat kena taubat. Tuhan sebut, "Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima." Tuhan apung kalau kita taubat semua. Tapi syarat kita kena berjuruh selepas kita taubat jadi orang molek. Apa? Tuhan apung dosa kita, insya-Allah. Dosa banyak mana pun Tuhan apung. Tuhan sebut, "Illal ladzina tabu min ba'di dzalika wa aslahu fa innallaha ghafurur rahim." Orang hok taubat, dia baiki diri dia jadi molek. Maka pada ketika tu, innallaha ghafurur rahim. Tuhan Maha Pengampun, Maha Pengasih. Tuhan apung dosa dia. Dosa bimbang, Tuhan apung. Ha, tu. Ya Allah, โปรดให้อภัยแก่บ่าวผู้ต่ำต้อยด้วยเถิด Ya, tak apa, kita tobat dengan Tuhan. Bangun malam, bangun malam. Bangun malam berdoa sore kita tobat. Wi tubik air mata. Ngaku depan Tuhan lalu. Bila tubik air mata, demo berasa senang hati. Dan orang tubik mata ni tanda kata Tuhan tu ampun dosa dia. Maka kita bangun lek malam, nangis depan Tuhan, teriak depan Tuhan. Kita teriak depan orang lain boleh. Dan kita teriak depan Tuhan. Tuhan Al-Qahar Jabbar, Tuhan Maha Besar. Tuhan wak langit bumi semua ni. Dah. Ha, maka kita kembali kepada Allah. บาบาลูกชายจะอาบน้ำมาเยียะแม่ตัวเองได้ไหม Dah. Anak yatim nak mani mayat, nah, mok sendiri boleh tak? Tak boleh. Kalau suami boleh. Nah, kalau suami tu boleh. Kerana apa? Kerana anak yatim saat ni tu dia aurah ke pusat hapa lutut tu ya aurah mok dia saat ni. Nah, sebab tu Dio tak buleh. Hok buleh maninyo, tok laki buleh mani bini dan bini buleh mani tok laki, kerano tak ado aurah di antaro suami laki bini, tak ado. Selamat. Assalamualaikum babo dan sahabat, kawe-kawe semuo dikasihi sekalian, yo. Assalamualaikum. ถ้าเราแลกเงินมาเลย์ 100 ใบย่อยได้ 750 บาท แต่ใบพันได้ 770 บาท กรณีปริมาณเท่ากัน แต่แลกได้ปริมาณต่างกัน hukumอย่างไร Deh, duit samo duit, tapi ado berbezo, mako ini tidok masalah. Duit. Kerano duit Male, duit Sie ni, yo suku-suku. Mako kito rego sakni tu, kiro hok kito ตกลง denge บริษัท hok duk tuka duit tu, yolah kito nok, apo ni, nok tu tak leh. Yo tak apo. Doh duit suku-suku tak apo. Hok tak lehnyo, samo duit Sie tak ado bezo tak leh. Deh. Samo duit Sie, bezo tak leh. يدا بيد مثلا بمثل. Keno samo banyok. Ha, adopun duit Male duit Sie buleh ado bezo. Deh, kerano duit lain-lain tu, supo nge mah. Mah nge samo mah tak leh. Ado bezo. Ha, sapo nok surat sakni tu inbox mari doh, insya-Allah. ชัดเจน ภาพไลฟ์สด ปกติแล้วลื่นไหล รู้เทคนิคแล้ว Itulah PC tu buleh jadilah. น้ำยารีดผ้ายี่ห้อต่างๆ ใช้สเปรย์ลงเสื้อ เสื้อนั้นใช้ละหมาด sohไหม Air hok kito, air bau sedak deh, ubak bau sedak kito sembur ketiko kito nok gosok baju semuo sakni neh, nok tereko baju tu. Ado ko buleh paka? Buleh paka, kerano yo cuci. Yo cuci. Dan sayo duk tanyo ore-ore hok kito kena duk kijo halal deh, di มหาลัยจุฬาลงกรณ์ sakni tu. Nah, duk kijo kito duk tanyo, yo kato banyok bendo-bendo sabung semuo ni tak ado masuk bahe najih. Sebab itulah buleh kito paka, kato puok ni tak ambik halal. Ha, tapi kalu Malaysia yo gi ambik halal. Tepak moh kito tak ambik halal. Buleh kito pakanyo, kito gosok denge hok tu tu. Hok ni kato ชัดไม่ขัดเลยค่ะ babo yo. Yo, tak apo, alhamdulillah, insya-Allah. Tak lekak apo. Assalamualaikum. ขอให้ร่างกายแข็งแรง terima kasih. Babo buat ประกัน Covid buleh ko dok? Deh, bayar insurans Covid ni buleh ko dok? Yo gini. Masalah kito nok ประกัน sakni tu kito keno tengok. Tengok gapo? Keno tengok kato kito ประกัน nge sapo. Kalu kito ประกัน denge บริษัท atau syarikat tijarah, syarikat hok nego, hok buko บริษัท untuk nego panggil ขายประกัน tu lah. Nah, untuk nok labo, nok gapo, mako hok tu tak leh, ulamo menghukum ke hare semuo. Kalu nge kerajaan, contohnyo kerajaan buko บริษัท atau kerajaan tu gi buko, buko sakni tak ado nok untuk nok nego, nok gapo tak ado, nok tulung rakyat supo nge ประกัน ม.33, ม.44, ม.40 gapo semuo tu lah. Ore panggil ประกัน nge kerajaan, mako ประกัน kerajaan ni banyok ulamo mengatakan harus buleh. Kerano kerajaan tu tujue nok tulung rakyat. Dan duit hok kito bayar dulu sakni tu wi ke dio, ore panggil hibah mubtadaah. Duit hok kito wi, deh, wi bayar bule ni, dan duit من باب التبرعات, daripado bab tabarruk, kerano yo tak ado ambik labo. Kalu yo ambik labo, makno tu yo tak ado tabarruk doh. Yo ambik sikit je, wi banyok. Kito bayar je belokok, yo wi 5,000. Lepah satu pulok kito mati, yo wi 40,000, yo gitu. Wallahu a'lam. เมื่อเราเข้าห้องน้ำ เอาปวดปัสสาวะ เวลานั่งแล้วปัสสาวะไม่หมด ถ้าเราปัสสาวะเวลายืนมันปัสสาวะสนิท เราจะปัสสาวะเวลายืนได้ไหม Ha, kecing bule berdiri ni, hukum kecing bule berdiri ni makruh sahajo. Buke wajib dok kecing bule nyetok ni. Kecing bule berdiri tu makruh. Deh, Ha, itu sajo, wallahu a'lam. Kito buleh ke dok, kito wi kepado pelajar-pelajar duk ngaji, wi zakat pado pelajar-pelajar duk ngaji luar negeri, buleh ke dok? Buleh. Kerano pelajar-pelajar duk ngaji luar negeri ni, pertamonyo, dio ni di antaro ore mengaji hok mutafarrig, hok full time ore panggil, ore hok, nah, penuh maso ngaji dio. Yang keduo pulok dio ngaji agamo. Pah tu pulok dio sakni tu, nah, dio tak leh nok kijo ke lain. Mau ngaji luar negeri nok kijo ke apo? Mako pado ketiko tu masuk dale fi sabilillah. Banyok ulamo sebut, dan ulamo-ulamo la ni tu, ร่วมสมัย ni, ulamo Mesir, ulamo mano semuo sakni tu pakat kato buleh kito wi kepado ore ngaji ilmu agamo, nah, atau ilmu fardu kifayah, hok duk di luar negeri semuo tu buleh. Deh. Ha, sebab tu banyok ore duk wi zakat pado pelajar-pelajar sakni tu. Buleh deh, insya-Allah. Imam Ahmad bin Hanbal kato, "Al-ilmu la ya'diluhu syai'." Ilmu ni tak leh nok banding apo perkaro. Deh, kelebihe ilmu sakni. Sebab tu buleh kito wi. Dan kalu dio tu duk luar negeri tu dikiro ke gharib, ore panggil, ore duk tempat ore, ibnu sabil. Ore duk dale musafir lah kiro ke. Dah Tuhe sebut, innamal fuqara, apo ni? Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil faridatan minallah wallahu alimun hakim. Jadi Tuhe sebut fi sabilillah, ibnus sabil, mako buleh kito wi. Molek benar lah kito wi pelajar duk ngaji luar negeri. Sayo duk ngaji dulu ke, Allah, tak dok duit kito dulu. Ado pun buke kito duk kijo. Ado gatik, tak dok gatik. Susoh. Make pun fok-fok kito duk ngaji dulu, make susoh. Sayo duk ngaji dulu, ngaji luar negeri ni kito nok ngaji di Suria. Suria ni buke negeri mewoh. Tak dok gaji, tak dok ore wi gaji, sekoloh tak dok wi apo perkaro. Mako fok-fok kito ni make pun deh ko ngaji gitu. Nah, duk ingat ko maso tu, ore ngaji. Nah, Arab ni yo jua tule bang. Yo kalu kito gi shawarma ni ore jua roti, yo isi sajo tok ke tule lebih. Pasal malu nok oyak dah. Tapi fok-fok kito ni hari minggu pakat nok make ramai-ramai, gi beli tule lekak isi sikit-sikit. Kelik mari rebuh, bubuh pakci, bubuh gapo wasuk, bubuh kakasuk ke. Neh, hirup kuoh keno telo. Neh, kerano kito duk ngaji dulu tu, yo kito tak dok sene bang, tak dok. Ko maso duk ngaji, fok-fok ngaji negeri pesen ni, yo susoh. Tak dok piyo duk sene. Ado pun hok demo duk ngaji, hok buleh gaji, buleh gapo tu, tak dok gapo lah. Mewoh, tapi budok la ni tok supo kito dulu doh, duk ngaji la ni ore tuo rumoh pun ado duit. Ha, kade-kade, tapi kalu yo ado duit, buleh kito wi. Buke nok ado setaro mano, ore tuo pun demo berete ke mak rumoh. Neh. Ha, kade-kade ore tuo ni tu. Tapi anok lah, duk ngaji ke luar negeri tu keno mikir tek lah. Jange duk tengok debe lah deh. Duk wak ไฮโซ gapo semuo ni tu. Nah, tak patut samo sekali duk beli bare ko maha pakai dan sebagainyo. Nah, tak pade. Nah, kito duk luar negeri. Ha, pah tu pulok duk pakai cuk gapo ko maha, duit tak dok. Nah, ngaji yo buleh ilmu, buke tepak dio lagi kito nok tunjuk go tu go ni. Neh. Ha, kelik kijo barulah. Ha, tepak nok tunjuk kejayae. กันว่าหญิงม่ายแต่ชอบปล่อยผมลงรูปให้คนชายเห็น อยากทราบว่ามีใครบาป คนในครอบครัวพี่ชายน้องชายหรือ Duk lepah gamba tak dok tudung masuk dale Facebook dan sebagainyo tu ore panggil maksiatun jariyah. Maksiat hok berkekale doso. Wal iyadzubillah. Selagi kito duk tunjuk kok dale gamba tu kok tak dok tudung aurat, tak dok tudung gapo, duk tunjuk muko dan sebagainyo, mako duk doso situ. Nah, doso situ. Wal iyadzubillah. Tuhe sebut ke, ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alaihinna min jalabibihinna, dzalika adna an yu'rafna fala yu'dzain, wa kana Allahu ghafurur rahima. Keno tudung, wa kana Allahu ghafurur rahima. Tak buleh. Bendo-bendo tu hare tu. Salam Abah, ปัสสาวะเวลายืนได้ไหม Royak dah ni tu makruh dah. Baco mak, bapo masalah baco, bercaro mayak ore mati Covid beraso tidok puah hati. Ore mati Covid kito tayamum kerano itu penyakit ado di dio. Dale Isle kato la darara wa la dirar, jange ado mudarat. Mako bilo takdok mudarat, kito nok tayamum, asal keno tayamum nyo Tuhe sebut nyo, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minh, ma yuridullahu liyaj'ala 'alaikum min haraj, walakin yuridu liyutahhirakum liyutimma ni'matahu 'alaikum la'allakum tashkurun. Tuhe suruh tayamum di muko dan tange. Bah, nok tayamum di muko dan tange tak leh. Bah yo, bilo tak leh, mako pado ketiko tu tayamum lek atah plastik, lek atah muko lah diplastik. Sebab gapo? Sebab kias di atah al-jabirah. Jabirah ni ore barut ketiko dio patoh tange dan sebagainyo. Nabi kato hadis riwayat Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Nabi kato, "Imsahu 'alaiha." Sapuh air lek atah tu yo. Ado keno duk tayamum po, dio panggil masah alal jabirah. Buleh sapuh. Mako pado ketiko tu kias buleh sapuh sakni tu. Mari kito tayamum lek atah plastik. Kerano gapo? Kerano tak leh nok tayamum lek atah tange. Dan ado kaedah usul fiqh ado sebut ke ma la yudrak kulluhu la yutrak kulluh. Bare hok tak buleh nok buat semuo, buke keno tinggal semuo, kito buleh buat. Dan Tuhe sebut, "Fattaqullaha mastata'tum." Hendaklah takut Tuhe apo kito mampu lah. Dan kito buleh buat nyo, nok buat nyo tu, "Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu haitsu mastata'tum." Nabi kato, mung buleh buat nyo, nok buat nyo tu. Mako buleh buat nyo tu. Mako kito buat nyo tu yo lah. Bismillah. Ha, tu nok buat lah mano? Lah ni ni. Pah piyo nok berani? Piyo nok berani? Goni ni turun dale pok ni, kalu hok masuk seko yo beranok juto. Pah kalu gi sapuh gi masuk dale mulut. Gi masuk kito nyawo, yo haluh sangat. Ha, ni bahayo. Adakah buleh kito sebut bismillahirrahmanirrahim, kito buleh tamboh doa Allahummarhamni? Kito baco bismillah, Allahummarhamni. Buleh ko? Buleh. Doa ni tak ado muqayyad, tidak dikaitkan bilo-bilo kito bismillahirrahmanirrahim, Allahummarhamni ya Allah. Tak apo. Tapi ketiko kito nok berdoa ni sunat ke? Deh, baco alhamdulillah, selawat deh. Tapi kalu kito baco bismillahirrahmanirrahim, Allahummarhamni, tak apo. Ya Allah, rahmah pado aku, nyanyolah pado aku, ya Allah. Ha, syafakallah, ya Allah. บาบอเราสร้างแคร่แกร่ในที่ดินพี่ชายของแม่ โดยไม่ได้ขอได้หรือไม่ Wak gapo? Wak gere dek tanoh. Ha, keno gi royak dio deh. Ha, tanoh hok abe kito, dapok nake kito deh. Mako kito keno gi royak dio. Tu kaedah ore baik keno mitok izin bilo duk hok ore. อยากให้ซิโนฟาร์มแจกทั่วยะลานรา ซิโนฟาร์ม tu masuk doh sikit gi banyok semato doh, insya-Allah. Deh. อยากหนังสือ Sifat 20 inbox mari deh. Amang Same ni buleh inbox mari. Buko lah YouTube ado belako yo kato, insya-Allah. อยากได้หนังสือ Khulasah, Khulasah ni deh, iaitu Sifat 20 deh. Ha, kitab Sifat 20, kulit molek isi putih deh. Ako pun besar, muko 120 muko semuo. Dah. Terus Sifat 20, masuk sifat-sifat Nabi semuolah. Ha, jadi, alhamdulillah. Sapo yang nok baco mudoh pehe dan ado duk jua doh 5,000 buoh doh. Ha, buleh inbox mari. Bubok rego supo nge surat doa tu, kito tak jua maha lagi. Walaupun yo besar, kerano gapo? Kerano koh maso kito cetok tu yo muroh. Dan itu sajo. Alhamdulillah. Doktor, sayo nok tanyo, betul ko mandi wajib tok soh kalu mani sambil sabung bade, keno guno hanyo air mutlak semuo semato-mato? Nah, jadi gini, kito nok mani air, nok mani wajib ni meme betul kito keno mani denge air mutlak. Sebab tu sebelum daripado kito nok sabung, hendaklah kito mani wi rato dulu. Caro mani wajibnyo itu kito keno basuh tange. Kito keno gi sunatnyo, iaitu mulo-mulo kito keno seperato di tepak kito, mulut kito, komo, kok hidung, kok tenoh-tenoh, gapo lube-lube semuo. Kemudie sunat ambik wuduk. Sudoh wuduk kito jeruh atah kepalo. Jeruh atah palo, niat aku mani kerano berjunub, atau aku niat akak hadah besa, atau aku niat fardu mani. Mako pah tu jeruh lek kane, jeruh lek kiri, jeruh lek atah palo. Nah, wi rato siap, kito sabung. Bilo lepah doh sabung itu, kito mani pulo, tak dok gapo lah, itu soh. Adopun kito mani tak dok rato lagi, kito sabung dulu, mako itu buke air mutlak. Nah, ha, buke air mutlak. Air hok turun keno air sabung. Air hok selepah pado tu lah baru jadi air mutlak. Selepah pado tu pulo tak apo, kito sabung dulu pun tak apo, kito keno niat semulo lah. Nah, ha, atau kito niat doh pun tak apo. Nah, mako hok sabung sat ni makno keno guno air mutlak pulo. Ha, situlah. Kalu tak rato, kalu rato siap doh, tak dok masalah gapo, kito mani semulo. Wallahu a'lam. คำว่าเวลาซุรุกในปฏิทินคืออะไร เราจะใช้เวลานี้ละหมาดอิชรอกได้หรือไม่ Maso syuruk tu maso habih waktu subuh, tak leh semaye lagi. Isyraq. Selepah pado tu 10 minit, baru kito semaye isyraq. Sebab ketiko tu tekoh matahari dok naik, mako tak leh semaye. Tekoh matahari dok naik gerak tu tak leh naik, tak leh semaye. Lepah tu 10 minit. บาปคนทำแท้งลูก อัลลอฮ์อภัยไหม Ore ทำแท้ง sat ni tu doso deh. ทำแท้ง tu doso. Buwe anok tu doso minal kabair, sebab bunuh ore ke. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Nah, jange bunuh anok, jange bunuh ore ke. Mako Tuhe apung dok? Ha ni keno taubah ilallah. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Bilo taubat, mako pado ketiko tu Tuhe apung, insya-Allah. Nah, จะทางหนังสือ inbox mari dah, inbox. เราเอาน้ำละหมาดในห้องน้ำได้ไหม Kito ambik air semaye dale bilik air, bilik air gapo? Kalu ado bilik air, bilik jambe, hok tepak kito dok berok, dok kecing, dok berok, mako hok tu tu khilaf ulama. Kato setengoh ulamo, tak dok, makruh doh. Bilo tak dok kanif atau tak dok tahik hok kito dok. Ha, yo, bilo kito berok sat ni tu, kito cucur gi habih semuo, cuci. Yo tak dok bendo tu, ulamo kato buleh. Dan ulamo-ulamo ร่วมสมัย hok lain tu menghukumke buleh kito ambik wuduk, kito bismillah dan sebagainyo. Kerano yo kiro kato tak dok, yo tak serupo ore zame dulu, al-khala yo cako, cako sat ni yo tahik dok situ. Mako pado ketiko tu ado Nabi sebut, dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, إذا دخل الخلاء, apabilo Nabi masuk jambe, وضع خاتمه, Nabi letok cicing dio, kerano di cicing ado namo Allah. Dan mako Nabi tok luar. Oleh itu, maknonyo pado hadis ni kito nok baco bismillah tak leh, ambik wuduk tak leh dale tu lah. Tapi ulamo kato bilo ชักโครก hok kito dok tok lah ni tu, jambe lah ni, kito cucur turung tahik semuo ni, buwe habih semuo doh, mako pado ketiko tu buleh. Deh, kito ambik dale tu. Wallahu a'lam. น้ำหอมมีแอลกอฮอล์ใช้ละหมาดได้ไหม Alkohol sat ni nyo, dio tidok kiro betul alkohol, dio kiro kato alkohol tu mabuk atau tidok. Kalu tidok mabuk, mako dikiro kato alkohol tu cuci. Kalu alkohol tu mabuk, mako dikiro kato doh najis. Sebab tu, dan ado ulamo yang mengatokan sedikit masuk dale minyok bau tu tak apo. Itu sajo, wallahu a'lam. Salam, adakah boleh sapuh tahi cicok dengan tisu dalam masjid dengan tidak basuh? Buleh. Tapi keno gonyoh sungguh wi habih air. Sehinggo yo tok bau, tak apo. Kerano ore panggil yo buleh istinja ke. Ha, buleh basuh ni, yo tok semestinyo dengan air ke. Kito gonyoh dengan bendo kerah, dengan bendo hok kasak, menyebabkan dio tubik, mako itu pun tak apo. บาโบ สอนวิธีการอ่านตัลกีนหน่อย และช่วยบอกคำและบาริหนังสือบาโบด้วย Talqin ni Ha, Talqin Mayat, muko berapo Talqin Mayat? Muko 89. Biaso gak bilo ore nok wak talqin mayat ni, deh. Tok ime atau sapo, yo ngatik dulu إلى حضرة النبي المصطفى, buat tu dulu, wak arwah dulu. Ore lain, إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. إلى أرواح أزواجه وذرياته وأصحابه والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الفاتحة. Pakat baco Fatihah belako. Bilo baco Fatihah belako, baco Qul Huwallah, mako ore hok duk baco talkin depe tu tigo ore, mako baco بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان من تعزز بالقدرة والبقاء وقهر العباد بالموت والفناء ليبلوكم أيكم أحسن عملا وأن سعيكم سوف يرى. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. منها خلقناكم للأجر والثواب وفيها نعيدكم للدود والتراب ومنها نخرجكم للعرض والحساب. بسم الله وبالله، من الله إلى الله، على ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. Mako kito sebutlah. Kalu namo gapo? Ya Abdullah. Ya Abdullah bin Abdurrahman, yarhamkallah. ذهبت عنك الدنيا وزينتها، وصرت الآن في برزخ من برازخ الآخرة، فلا تنس العهد الذي فارقتنا عليه في دار الدنيا وقدمت به إلى دار الآخرة. Panje tu deh. Ha, baco nyok tu dulu, isok pulok deh. Ha, وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإذا جاءك الملكان الموكلان بك وبأمثالك من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فلا يزعجاك ولا يرعباك، واعلم أنهما خلق من خلق الله، كما أنت خلق من خلق الله. وإذا سألاك من ربك وما دينك وما اعتقادك وما الذي مت عليه، فقل لهما الله ربي. وإذا سألاك الثانية، فقل لهما الله ربي. وإذا سألاك الثالثة وهي الخاتمة الحسنى، فقل لهما بلسان طلق بلا خوف ولا فزع: الله ربي والإسلام ديني ومحمد نبيي والقرآن إمامي والكعبة قبلتي والصلوات فريضتي والمسلمون إخواني وإبراهيم الخليل أبي وأنا عشت ومت على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. تمسك بهذه الحجة يا عبد الله يا عبد الرحمن بن عبد الرحمن. Baco gitu. Nah. Ha. Itu talqin. Nanti baco hubung insya-Allah. ของบาบอที่โรงพิมพ์ผิด Dah ke? Ha, tengok betul mano ya, insya-Allah. จะสานะสูต้องทำยังไง Inbox นะ สามีเสียชีวิต กาแฟเสร็จแล้ว เมียกูจุได้ไหม นะ กาแฟ doh sakni tu. Buleh dok bini kucuk? Buleh. Dah, tapi molek gak kucuk sebelum daripado nok mani tu lah. Dah, biaso gak demo nok wi kucuk piye tu lah, takdok gapo, kerano dio takdok kiro tu dok, buke kato jatuh wuduk gapo dok, dio sunat wuduk. Kerano dio ni ore dio habih doh, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية. Dio takdok mukallaf gapo dok doh, dio takdok kiro jatuh wuduk gapo dok doh. Dah, mako buleh kito kucuk lagi lah bini sakni. Mani buleh ke? Ore tino mani tok laki buleh. Babo เราละหมาด อัสรี 4 รอกะอะ 4 รอกะอะ แต่เราลืมว่า 3 หรือ 4 จะทำยังไง Kito semaye asar sakni tak ingat kato 4 ke 3, pado ketiko tu الشك لا يزال باليقين. Nah, maknonyo Maknonyo, kito keno ambik hok yakin. Ambik hok yakin ni hok cerak je 3. Maknonyo kito keno tamboh serakaat lagi doh. اليقين لا يزال بالشك doh. Yakin tidok hile ke denge syok. Hok yakin, maknonyo kito keno ambik hok yakin lah, keno ambik hok yakin. Pelajar belajar samo, belajar seperti mano mengaji doktor แพทย์ buleh beri zakat kepado dio ke dok? Buleh ke dok? Kito wi kepado ore ngaji bomo, ngaji doktor, buleh dok kito wi zakat? Buleh kito wi. Kerano ngaji bomo, Ini ialah fardu kifayah. Keno wajib, keno ado dale negeri kito. Mako pado ketiko tu buleh kito wi ore ngaji bomo, ore ngaji พยาบาล, buleh kito wi. Kerano itu fardu kifayah. Deh, wallahu a'lam. Kito กู้เงิน กยศ เพื่อการศึกษาได้ไหม Kalu tidok ado ribo, buleh. Tidok ado masalah, tak ado ribo. Kalu ado ribo, mako tidok buleh. Assalamualaikum, apo lelaki ado isteri bagi ore tetapi tidok ade. Ado isteri banyok, tak ado ade, tak ado ide, tak ado ade. Tok laki tak ade, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo. Nah, man tazawwaja ithnain, sapo nikoh, man kana lahu zaujain, dan sapo ado bagi dio zaujan, duo isteri, famala ila ahadihima, mako dio tok ade, dio condong pado saloh satu, jaa yaumal qiyamah, mari hari pagi kiamat, wa ahadu syiqqaihi, saloh satu pado bahunyo mail, senget sebeloh. Deh, tak leh, tak ade sat ni. ผมอยู่ในค่ายทหาร แล้วในค่ายทหารไม่มีร้านอาหารคนอิสลาม แล้วเราไปซื้อร้านอาหารคนพุทธได้ไหม Deh. Kito gi beli makene ore keda ore kafe. Beli makene tu kalulah tak dok capur najih, tak dok bendo tu meme bendo hok cuci sungguh lah. Nah, tak dok capur najih, tak apo gapo, mako buleh. Deh. Ha, tak dok bendo hok hare. Ha, tu, kalu kito darurah จำเป็น, tapi sebenarnyo doh kito keno royak dio tak apo. Keda yo kito pakai cong, yo wak tak apo. Tapi kito wak gi royak dio tak apo, kito nok beli tepak yo sokmo, tapi keno wak hok halal lah. Puyuk, deh, makuk, gapo puluk, gapo puyuk, gapo semuo kito wak gi wi dio. Kito usaho sikit kecek ngan dio, toh ni jange capur ngan demo. Namo duk goreng babi, goreng po, yo tak soh tu, tak leh, najih cema. Doh kito gi duk make hok tu tu. Babo tahap mano kotornyo najih tahi cicok ni, adokoh bilo jatuh di atas sejadoh keno cuci dengan air atau sekadar bue doh, dengan เช็ดชู? Doh, dio tak dok kiro situ, dio keno bue najih tu. Kalu kito buleh bue, gonyoh dio bue, sapa tak tinggal air, dan tak tinggal bau, tak tinggal gapo, tak apo. Doh, itu sahajo. Nah, kalu basuh ngan air, mako itu lebih molek lah, cuci lah. Doh, wallahu a'lam. Amale tu yang จำเป็น tok ijazah mai tidok. Tak keno kito ijazah. Deh, kito wak kerano kito nok pahalo. Kalu zikir azkar, mako azkar ni, kalu tasbih, Nabi sebut siap doh, buleh pahalo man sabbaha 33. Dan ado sebut ke ahabbul kalam ila Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Kito baco buleh pahalo semato doh. Tak dok keno ijazah ke apo. Ijazah tu supayo nok wi barakah. Doh, itu sajo. คนที่ทำประกัน คนที่ทำผิดที่ศาล เขาทำเป็นอาชีพ เงินที่ได้ซอฮ์ไหม Lah anu ni, sayo tak pehe tu. Bek mano tu pozi. แล้วกรณีห้องน้ำที่มีห้องอาบน้ำด้วย ห้องน้ำและอาบน้ำในห้องเดียวกัน แต่เราอาบน้ำละหมาดตรงที่อาบน้ำได้ไหม Supo sayo doh sebut tadi lah. Ini khilaf ulama. Kato setengoh ulama, kalu ado jambe berok, jambe bue air besar sekalipun, kalulah kito saat itu kito tu doh, kito cucur gi habih doh, mako ado setengoh ulama kato tidok, makruh doh. Ore wak ประกัน 40, mo 40, saat ni buleh duit 5,000, nok wak ประกัน, ambik duit tu gi ngakoh buleh dok? Buleh. Kerano duit tu duit halal. ใช้น้ำปรับผ้านุ่มกับผ้าละหมาดได้ไหม Yo buleh. Hok ni pun tidok najih kerano air kito ambik ผ้านุ่ม doh, iaitu air apo ni, ubat pelembut baju saat ni tu, dio tidok najih. Buleh. Kito baco ayat Quran tidok sujud sejadah, buleh kok? Kalu kito tok leh sujud sejadah, kito tok rok atau kito apo, baco la haula wala quwwata illa billahil azim. เรามีทองใส่มากกว่า 10 บาท ต้องจ่ายซะกาตไหม Nah, kito duk pakai duit, duk pakai mah 10 kok tok keno keluar zakat lagi. Deh, hok lebih hok ni lebih berapo kok? Kalu lebih sekok duo kok tok apo. การเดาะออกินข้าวใหม่ที่เป็นการขอบคุณอัลลอฮ์ อ่านอะไรบ้าง Buat kenduri yo tu, buat kenduri biaso, dale surat ni ado. Buat kenduri berah baru, kenduri supo. Ila hadratil Mustafa, baco qul huwallah, apo, doa minto Tuhe sapa kepado ore. Deh. Minto sapa palo kepado ore yang itulah. Ore tuo, ore gapo, ayoh kito semuolah. การอ่านตัลกีนให้คนที่เสียชีวิตคืออย่างไรครับ ควรให้อ่านหรือไม่ต้องอ่าน Dok molek baco. Deh. Nabi kato, "Laqqinu mautakum." Nabi suruh talqin kan ore mati kamu. Semaye sunat duo rakaat tapi gi lebih. Sujud sahwi dok? Yo keno sujud sahwi bilo kito tamboh doh. บ่าวบอกแฟนเราละหมาดไม่เคยอ่านกุนุเลย เพราะเขาไม่เป็น แล้วละหมาดจะเป็นยังไง Semaye sak ni soh. Deh, kerano tok panda, pasti kito belajar lah. สมมุติแมวเราโดนสุนัขกัดตาย แล้วเราไปจับแมวที่ตายนั้น ต้องทำยังไง Deh, kito gi pege sak ni tu kito keno basuh lah tujuh kali. Itulah sajo deh, insya-Allah nanti esok pulok Muhammad Faizal ni, insya-Allah tentang masalah khusyuk ni sayo kaji esok deh. Kerano panje deh. Deh, terimo kasih semuo yang masuk. Sekarang ni pukul 8 doh sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.